Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũsyokethya ngwatanĩonĩ ya Azimio Oka na kwathana kũmũkwata mbau Raila Odinga kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, yu Kalonzo nĩwatwaĩĩsya ũmbano wa mbee kĩsionĩ kya Tala, kaũntĩ ya Masakũ, na kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ĩĩ. Kalonzo nĩwaumbũla kana yu vai kũsyoka na ĩtina ĩngĩ na ena mũĩkĩĩo akwete Raila moko makasinda ũnyuvani tũendete. Boni Mũtĩsya na maũvoo aa. Nĩ mũthenya wa kelĩ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka vamwe na atei make kũthamĩa ĩngĩ kambinĩ ya ngwatanĩo ya Azimio la Umoja, vala wathi wa kĩũteti naw'o woneka wambĩĩe na ũvĩndũka, na Kalonzo vamwe na atei make kũendeea na kũmwina Raila kũmũkũnĩa maleve kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Azimio One Kenya. Azimio One Kenya. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka ĩla yethĩwa mũsyĩnĩ wa Tala vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kalonzo asya kana nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kũsalukya na kwona vaasa. Aweta ndongoi ya Ũkamba yasya kana nũminanie na ũsalukĩlya mbaĩ ĩĩ ya Mũkamba vala ĩtonya ũkwatĩa unĩko na maũndũ maingĩ matonya kũmĩtethya nĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio la Umoja nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũũ. Kalonzo asya kana ethĩwa yũkitwa kaũ mwingĩ wa kĩũteti na avikĩa na kũmĩĩsya maũndũ aa onthe, ĩndĩ tu kwondũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Aiweta vinya kana ũtalo wa kura sya mbaĩ ya Mũkamba wavulanw'a na ila ingĩ syĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, makavikĩa na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũtethya mbaĩ ya Mũkamba o vamwe na nthĩ ya Kenya. Inyu mwĩkwona dalili yu, vai kaũ na ũkitwa ũngĩ wĩ vinya mbee ũla nũkitĩte kũvika vau. Noketha nde ngoo strong, kwĩthĩa nĩnokĩlilye moko angasya ĩ, tinye naasya Ũkamba nĩ weka. Lakini nasya nditiĩla pau, nĩ kana mbaĩ nĩ ndĩkaemana. Sasa, zile kura za Raila na Kalonzo zikiongezwa kutoka Mlima Kenya, uchaguzi huu unaokuja, jana tulimaliza hesabu yake jana Nairobi. Aikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea na ũkwata Raila Odinga mbau kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmamũkũnĩa kura. Kalonzo asya kana kĩeleelo kyoo kĩnene nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka ũũ nĩ kũmina ũlũsani na atongoi athũku ala mate na kĩeleelo kya ũtethya mwene nthĩ. Nataka mjue, ukipigia Raila kura mara nyingine, utakuwa umenipigia mimi Kalonzo Musyoka kura. Ndio tukomeshe ufisadi ambao wafisadi wenyewe wanaiba kura, mali yenu, wanakuja kuwaonga na kuwaletea wheelbarrow. Mimi singefanya kazi na Kenya Kwisha. Singefanya hivyo, ningekuwa be less than what I believe in. Wengine waliniita majina ya ajabu ajabu. Funga virago, uende Soi ukalime. Usituletee fujo Kenya hii, kwa sababu tunajua mnapanga maneno ambayo hayaeleweki, na tutawaambia mchana peupe. Vaa yu atei ma kyama kya Wiper nĩmasya kana no nginya mbaĩ ya Mũkamba ĩkaendeea na kwĩthĩwa vamwe, vala Kalonzo wasya kana no nginya ũla ũnatwĩe ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, akanewe mwanya wa kũkita kĩvĩla kya kaũntĩ ya Mombasa vate kũsiĩĩwa. Atei aa ma kyama kya Wiper maikũlya mangavana atatũ ma ĩlembeta ya Ũkamba kũatĩĩa mbaĩ ya Mũkamba vate kũmyaany'a. Kia fitina. And I want to say, IEBC or whoever else cares about the feelings and the choices of the Kenyan people, you should not attempt to block Governor Sonko from becoming governor of Mombasa. Na ila ngavana itatũ inoona ta syĩ ũndũ syĩsĩ, na inoona ta syĩ ũndũ syĩka, nĩmũkũlya mbaitũ tũkany'a ngavana isu syĩ itatũ, nĩmũikany'a. Sũvĩai mbaĩ na kũkũna kula twĩ vamwe. Na andũ ala maendie kũya kũtũmĩa mbesa sya devolution ila syaetiwe nĩ Kalonzo waitũ twĩ nake vaa, vandũ va ũtũthũkũma matũwĩe ndawa, meenda kũaany'a mbaĩ, manyai ũndũ mweeka namo matukũ 9 mwei wa 8. Sawa sawa. Wale wanacheza bwana na kura za hapa Ukambani, wakifikiria zitaenda mahali pengine, wajue chuma chao kiwapi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.